Ziang e bang e ti in buai tung nawn hlah uh. Chinmi kan zate nunau khat kan si. Zei e eng e ti in buai tung nawn hlah uh. Chinmi kan zate miphun khat kan si. Hello. My World My Dreams in ka lo hmuak sal, Pu Thawng ka si. Tuni cu US ram ah AI revolution an thok timi thu kan rel ding. I kan thok cih ding. Tulai hi a khuikhul khal ah revolution ti kha kan uar i, kei cun ka ti ṭheu i caan caan ah revolution kha uar tuk ding a si lo i, revolution nakin evolution sawn kha kan uar dingmi si ti khan, a hlan i sawngpa ka nganmi pawl ah khan ka ngan ṭheu. Ziangziang a va si khalle, mi tam sawn i duhnak revolution tiin kan ti ding i, tui Trump i second term a run, president a run ngah sal i, Trump administration sungah hin leitlun i milian bik le scientist khal a simi Elon Musk kha a ra tel i, Elon Musk le Trump hi hitin an kop rem zet tuni tiangah. I an pahnih an kikar dan hi ka zoh tikah, hite pahnih hi khuilam si an pan timi kha ka zoh tikah hin pakhat ka hmuhsuahmi cu, hite hin US rampi hi AI khawvel ah an hruai lut rero a si lo maw timi khi ka hmu. Cumi ka hmuhnak cu khuitin si ti le cu, tu hi ram sung i a cozah hnaṭuan, a ṭul hnai lo i a cozah hnaṭuan i lakha ei rero pawl le a cozah paisa ṭul hnai lo i a luansuahnak hmun pawl kha cekfel in a ṭulmi kha vuanṭhan pawl kha fire, hnaṭuan an cawlter. Hrekkhat cu cawl lanta ta an si, hrekkhat cu zoh hrih i cawl tla an si. Cun US paisa, US i a cozah i paisa a ra luansuahnak, ṭul hnai lo i a luansuahnak tam tak kha phihsak khan rak tum. Cumi khi ka zoh tikah a theih ol ning an sim si cu kan duhnai ah khan a cozah hnaṭuan minung 7000 kha hnaṭuan an cawlter. Cumi ai ah Elon Musk in nauhak tlangval tleirawl minung pariat hnaṭuan a pe i, cumi minung 7000 i hnaṭuan kha minung pariat in an ṭuan thei ti si. A ziangziang tin an ṭuan ti le cu kha kha AI nipi nge rak hmangmi si cu, AI kha an hmang ṭangkai. AI kha a takin an hmang i hnaṭuannak ah khan an rak hmanpi. Cutikah minung 7000 ai ah khan minung pariat in an hmang thei, an ṭuan thei, an ai an awh thei kan ti pei. Cutikah cu a cozah paisa cu a save tuk thlang cu. Minung 7000 rori lakha pek rero hnak cun minung pariat te lawng lakha pek cu lakha tam nawn pe hman sehla a kaih sawn cu. Himi hi an rak fehpi si tu hi. Khami ka zoh ringring i, khai himi te hi cu a mak tuk, a ṭihnung, lehlam ah a ṭihnung vek nain, lehlam ah khan kha kha kan hrial thei lo ding. Leitlunpi in kan hmason dingmi a si. Himi kha hrial tum ding a si lo. Himi kha ziangtin ha kan hmason thei ding, ziangti zawngin kan feh ve a si le kan in himi AI san ah hin ziangtin ha minung pakhat kan si ve thei ding ti zawng i kan ruah thiam ding kha a poimawh ngaingai tin ka ruat. Cu si tikah minung 7000 a cozah vuanṭhan pawl i hnaṭuan kha minung pariat in punghman in an ṭuan thei timi kan zoh tikah US minung pawl i an qualification kan ti ke, an quality. Kanmah hi ti a leng a si kan zoh ahcun US lengtlun i ṭhangso bik nipi ngia khal ah seh, fimnak lam ziangziang khal ah, science lam khal seh, ṭhangso bik an si tikah a cozah vunṭha pawl khal kha an smart ding ih, an fel ding ih, hnaṭuan tla an thiam ding ih, hnaṭuan tla an cak ding tiin kan ruat. Asinain khakha a sual si. US a cozah hnaṭuan hrekkhat hi hnaṭuan mumal lo ih lak kha suah rero hi an rak tam ve si hmang. Ṭhimnak ah zinglam nai 8, 9 ah zung an van kai thok ih, an van kai thok tikah, zung sung an lut ih, lemah an va ṭhu ih, cutin far pahnih khat lai maw an van ngan suak ih, cucun an van malte an van titi cun kha sun cu ei a cu si mai. Sun caw an ei ding ih, nai 1 lamah an run lut leh lemah an ṭhu leh ding. Cucun far pahnih khat lai an van suah lala ding ih, cucun zanlam nai 3 kha rak kim mai. Khatin kha rak um vemi kha si. Cutikah hi leitlun ih mi ṭhangso bik le mi, ziang kan ti pei, mi smart bik ding ih kan ṭuanmi pawl tla kha a chawng kha rak khu ve tuk kha rak si. Tikcu kha, ziang kan ti pei, a leng ahcun a dik ko, a leng company ti vek ahcun a piai saing rori si. Tikcu hi time is money bak si. Asinain a cozah hnaṭuanmi sungah khan cun time is money kha a rak si ve ce lo. An rak chawng khu nasa. A rak hrokhrawl ve tuk ih US minung pawl hi. Cumi pawl kha tuiṭum ah khan Trump khan Elon Musk kha ṭuanvo a pek tikah Elon Musk in a cek ih ani le nipi lam kha a thiam tuk tikah a thei ṭheh cu. Cutikah a cek tikah khan minung hi a tingtel, a tantel in hnaṭuan kha colhter ding kha dinhmun kha rak si. Ziang ka ti pei, a ṭul hnai lo in ayasi an ṭuan. A ṭul hnai lo in officer an ṭuan. A ṭul hnai lo in zungsi clerk an ṭuan. Timi kha an run hmuhsuakter ih, an run hmuhsuak tikah cun tu cu, hnaṭuan kha an phiu, an phiu ih, an cawl, an cawl ih kha ti khan minung 7,000 ai ah minung pariat in duhtawk in hna an ṭuan thei ti si. Cutikah mipi kha an ci ai ciamco thlang. Hi pa cu mi ṭha lo si a, mipi kan vote ih kan hrilmi le si lo ziangtin si na. White House ah cun a duhtawk in a to ve ziangtin si, tin thu a va nei lawmmam ve. Ti khan Elon Musk sawn kha an va sawh ih an lungkim lo, an sanda an piah ciamco. A President Trump sawn kha sanda an piah lo tu kha Elon Musk sawn kha sanda an piah cu. Cu si tikah ka zoh rero ih himi hi ziangmi i mangter ti le cu a hlan 18th century kan ti pei maw? 18th century a laifang le 19th century a thawklam hrawng ih Europe ih Industrial Revolution vek khi si. Khami kha i mangter. Industrial Revolution tuah pek lai ah minung 100 ih ṭuanmi kha cet pakhat in a rak ṭuan thei. Cumi cet control tu kha minung pahnih khat in a ngah. Cutikah jobless minung kha an tam tuk ih cet in an ai ah hna a ṭuan thlang. Minung pawl kha hnaṭuan nei lo an ci ai ciamco, sanda an piah, ziang ziang sibawinak an tuah. Asinain khami Industrial Revolution kha Europe ram ah khan an cawl cuang lo. Cet ih hnaṭuan thei dan kha an rak hmu ngah zo tikah a rang fawn, a smart fawn, kung ciat sik, expensive kha a mal. Cutikah ziang ka ti pei, lungngansin pawl in khami kha an duh thotho. Minung 100 ih ṭuan ai kha cet pakhat ih a ṭuan thei tikah cet pakhat hril kha an hril sawn. Cumi kha i mangter. Tui US hi tui an feh rero mi hi 18th century lam ih Industrial Revolution lai vek si. Cu si tikah tu hi US in Trump le a ho pawl in US rampi hi AI revolution sungah an fehpi rero, an thok rero. Ih tawkfang cu soisel cu an hlawh ding ka zum. Tawkfang cu an har ding. Asinain himi hi an cawl lo ding. An fehpi tluan ding ih himi ihsin leilung tlunah a darh ding, a darh ding ih leitlunpi ah hin AI kha, AI san hi a rung lut ding. AI san a rung luh tikah cun Khai Europe ih Industrial Revolution lai vekin minung kha hnaṭuan nei lo a hleifuan minung kha kan tam ding. Cucu a cumi ah khan ziangtin ha mi hleifuan si lo dingin kanmah lam ah kan ser aw ding, kanmah lam ah kan tuah aw ding timi kha a thupi ta. Ok, Laitlang ah ka um ding ih lo ka thlo ding ih, khi vainim ka cing ding ih, ṭanṭhe sia ka vulh ding ih, a ram ka tuai ding ih, khatin ka um men ding kan ti a si ahcun, cucu sim theih a si lo. Khami pawl hrangah cun. Asinain santhar, santiluan, santhar ṭhansonak miusung le khimi khuapi le mi ṭhangsonak hmun ah ka va pan ve ding ih, ṭhansonak ka va hawl ve ding a titu hrangah cun, himi AI revolution hi mit ṭhep lo in an zoh cu a ṭul si. Mit ṭhep lo bak ih kan zoh a ṭul si. Cu lo ahcun mi hleifuan ah kan cang thei si. AI kan timi hi ziang si ti le cu, A ti cu artificial kha si, cule I kha cu intelligent ti, kan Lai ṭong kan let a si ahcun thluak a lem, thluak lem, minung thluak lem si. Thluak vekin hna a ṭuan thei. Sinan thluak cu a si lo. Kha kha AI si. A theih awn zawng in kan sim a si ahcun kan nungnai ih Tuluk mifim pa khi Liu Fenghong ih a tuahmi DeepSeek, DeepSeek AI kha na hmang zo maw tuah? Na hmang hrih lo si ahcun DeepSeek kha hmang aw. Ani hi ke very simple si. Paisa ṭul lo, free in tu tiang kan hmang thei. A hman dan tla kha khi complicated kha a um tuk lo. Complexity kha um nem lo ih very simply in hman a theih cu. Kei tak ka hmang ve ih ziangtin ka hmang ti le cu ka natnak pakhat kauh zawk a, himi ruh seh nat kan ti pei. Khami kha malte ka nei ve ih cumi kha ziangtin tuah ding timi kha ka sut. DeepSeek AI kha ka sut tikah makhat ten rero kauh timi cu cuvek cuvek si, uric acid sin a suakmi si, uric acid cumi puai cuzat cuzat ihsin cu a karlak cuzat ihsin a tang a si le a ṭha cu cuzat ihsin cu a karlak kha normal a si, cuzat ihsin cu a karlak kha cu over a si, khami over a si le cu a na ding. Cumi kha, khami, himi uric acid level kha hngih a ṭul. Cumi hngih dingah khan ziang ziang si ei in kha hrial dingmi a um. Ziang pawl ei ding, ziang pawl ei lo ding ti pawl, cule si kha ziangtin ei ding ti pawl kha. Rero ti pakin siavuan ṭul lo rak sim men cu. Kha kha AI si. Minung tam tak in AI hi kan hmang rero. Kan hmang ṭha. Cutikah cu siavuan kha, siavuan piah rero kha a ṭul tuk lo vek ah khan ra cang thlang cu. Kha kha a thawk lawng si lai cu. Cuvek thotho in tuah Elon Musk ih tuahmi Tesla company ih si an tuahmi Tesla motor, EV motor pawl hi tu neta lam cu a mawngtu um lomi si cu, mawngtu meh lawnglawng a suah cu. A thawk ah khan cun, a hi cu a ṭihnung ding ah cu kan to ngam ding maw si cu ti kan, an ti nain a software retmi kha ṭha tuk tikah an ṭih nawn lo, an to ngam. Lungah hman a theih ti si. Cucu AI a ṭhathnemnak le a maknak kan ti men pei. Cu si tikah Tesla motor ah khan minung mawng ṭul loin AI in a rak mawng ih, a cu a sung ih a retmi a software kha a ṭha tuk tikah car accident ti vek khal kha phan ding a um lo. Cun a tikcu, cule khuitawk ah traffic jam ti pawl tla kha phan ding a um lo. Amah tein a phisin thei ṭheh ti si. Cu si tikah khan a mawngtu le a neitu kha cun a motor kudawng ta kha remote tein a ko ding ih, cutin a hmaiah a ra ding ih, sangka amah tein a ong ding ih, a to ding ih, cun a taikhap kha amah tein a khap ding ih, cule cutawk, cutawk a vun ti ding ih, a vun hmet ding ih, cucun a ṭheh si mai. Ka feh ding cu cutawk si ti ṭheh cun amah tein GPS kha a ong ding ih, cutin lancawng kha feh ih, a neitu kha cu motor parah a duh le hna a ṭuan phah thei. A duh le a itthat thei. Inn ah itthatnak caan nei lo seh, motor parah itthat thei. A company a thlen tikah a thleng, motor parking nak ah a ṭhu ih, a ṭhu ṭheh tikah dirring a ti a pupa kha a ṭhang ih, sangka amah ten a ong ih, a taikhap kha amah ten a phoih ih, a pupa a suak. A suak ṭheh in sangka kha amah ten a khar. Cucu AI ih hnaṭuan a si. Ka hnungah Bangkok ka va tlawng ih, Bangkok ah restaurant pakhat ah ka va lut tikah AI waiter kha ka hmu. Waiter kha minung vek cu si lo pante te, leng pante, leng kha si ko cu. Neta cun minung hmel mawi zia an tuah lai ding, Falam hmel mawi zia an tuah lai ding, tlangval hmel mawi zia an tuah lai ding. Tu cu leng te si. Leng kha software a zate an ret ih, ka hnenah ra ih, ka duhmi ka cah ih, khami kha a tlunah ka ret. Cucu khami kha khitawkah a tuahtu ei rawngbawltu hnenah va pek. Cun ei rawngbawltu in a tuah tuah ih a ṭheh cun ka hnenah a pakan kha a ret ih a tlunah ka hnenah a ra a si ko. A ra ih ka lak ih ka ei, ka ei, ka ei ṭheh cun menu kha, bill kha ka sin ih pay kha ka pek ih cucu, cu vial si ko. Khavek kha rung si thlang tikah himi AI san ah hin ziangtiah khua kan sak ding timi hi a nuam zet nain AI in in leh khelh ding ih zianghman na ṭuan nei lo ah, mu le mal lo ah kan cang vai, kan cang thluh pang pei maw ti hi phan a um zet. Ih himi AI san ah hin a mifim pawl ih tutu ih an timi pakhat cu ziang si tile AI khan anih kha EQ hnaṭuannak si. A si lo, IQ hnaṭuannak si anih kha. IQ hnaṭuannak a si ih AI khan EQ kha rak nei ve lo ti si khami pakhat te kha. EQ kha rak nei ve lo ruangah EQ thawn a sengmi hna kha ṭuan awla cucun himi AI ruangih na ṭuan harsatnak ihsin na luat thei ding an ti. EQ timi cu ziang kan ti pei, emotion khansa chet si, thinlung feeling si. Kan lung a leng, fala kan ngai, tlangval kan ngai, kan lung a leng, kan riah a sia, kan lung a awi, kan hni a suak, kan ṭah a suak. Cuvek pawl kha EQ in hnaṭuan si. Khami pawl kha AI in a ṭuan thei lo ding tiah khan zum a si. A zum a si lawng si lai so ko maw, a neta cu a ṭuan thei lai tla si men ding cu. Kha si tikah himi EQ thawn a sengmi hnaṭuan, upama la tivek, kabia tivek na sat ding. Asilole khansa chet mak zetin kabia vek na phuah ding, asilole hla vek na phuah ding, wothu vek na ngan ding, tivek hrawng kha si. Asinain cu hman cu tu ah hin hla hi an phuahter ih AI hin a thiam tuk. A mak lawlaw AI hla an phuahtermi a rak mawi tuk, music thawn ziang thawn special bak si. Cu hman cu khati kha si lai cu. Cutikah ziangtinai mi AI san ah hin kan lut rero si khawh. Ziangtiah kanmah le mah tim kan tuah ding timi hi a rak poimawh ta. Hla AI in a phuah thei. Sawngpa AI in a ngan thei. Cabaihat, thesis AI in a ngan thei. Sasisa kung AI in a ngan thei. Cutikah tu an buaimi cu tlawng ihsin sia pawl in tlawngta pawl kha homework an pek, engsa. Engsa an pek tikah inn ah tuah uh. Ṭhimnak ah thesis pakhat, saisa kung pakhat kha inn ah va ngan uh ti kha siapa nih a rak fial. A rak fial tikah tlawngta pawl in a hlan ahcun an ruat ih, thi lo phang an ruat ih, cutin ngan, khati khan kut rori ngan si. A nasa zet ih ruat ih, a ra suakmi kha ngan si. Tu cu cumi a ṭul nawn lo. AI hnenah khan a khawngsin pakhat, cule hi vek khawngsin fate, hite tel pawl ding, cumi kha word kha word 400, word 500 hrawng a si ding ih, sapa in pathum a si ding ih, paragraph pathum hrawng a si ding ih, cumi kha a khawngsin cumi thesis ka duh si, a vun ti cun AI in a vun ṭuan ih minute 2 sungah a ṭheh mai. Vun siar cu ṭha tuk lawlaw a si. Sia pawl in an thei lo. Tlawngta pawl cu an va thiam ve ti si hlang. Cumi thei ding le cumi, himi hi AI ngan maw, milai ngan si timi cekfel ding ah khan sia pawl ih thluak kha, thluak khan a hmih nawn lo. Cutikah kha an buai ngai tu fang hi. Asinain khami buai le a lunglem kan si ding, a kan hnaṭuan pawl an dong ṭheh ding timi thinphan men khan a ngah lo. 18th century lai ih Industrial Revolution lai ah hnaṭuan an nei lo ih an hnaṭuan kha cet in a long ṭheh. An buai mipi nasa tuk in sanda piahnak a rak um. Asinain industry kha a cawl cuang lo. A feh feh ih neta cun minung pawl in ziangtin an tuah ti le cu anmah kha himi industry thawn remcang tein hnaṭuan thei dingin anmah ih qualification kha update an run tuah ih cuticun an ṭuan, an ṭhansopi sawn. Cuvek kha a feh dan a si. Tu khalah himi AI hin a rei hlanah tui kan fanau pawl, tui mucu a kai dingmi, tui KG a kai dingmi pawl ih tunu kum 5 hrawng ahcun, tunu kum 5 sung maw, kum 5, kum 5 hmanh hi a tam lam. Kum 5 hrawng ahcun cumi mucu tui KG a kai pawl hi phun nga hrawng an si ding. Cui phun nga pawl khan AI hi an hmang thlang ding. Cumi hlan hmanh ah an hmang ding. Cuvek dinhmun ah kan thleng tikah lehlam ah kan mino pawl, kan fanau pawl hi ziangtin ha lam dik, lam ṭha, zin ṭha ah nu le pa le u le nau hin kan fingkhawi kan fehter thei ding timi tla hi thil thupi tak ih ruah dingah a ra cang ih, kei ka hmuh vemi ahcun kei ka innsang hi ziang dang hnakin Pathian ṭihzahmi uktu, rampi uktu ṭihzahmi, ram duhdawtnak neimi, Pathian duhdawtnak neimi milai si ding hi ka duh bik. Ka fale pawl, ka tu le fa pawl tla cuvek ding hi ka mitthlam ah ka suai. A hmaisabik ah Pathian ṭihzah ih Pathian duhzawngte khua sa thei ding. A pahnihnak ah Pathian ih a rak retmi ram uktu pawl, hmaizah thiam ih upat thiam ih rak bawm thiam si ding hi a pahnihnak ah ka duh. A pathumnak ah cun, mi va soisel rero lo ih mai ṭhansonak ding thinlung tak ih rak hawl ih mah le mah rak sertu si ding hi ka duh. Cumi ding hi keimah hi ka sunmang ih ka ruah dan men cu si. A cang suak ding, a cang suak ding zo cu ka thei ve lo. Curuangah nannih pawl tla tu a ra lai dingmi AI san ah na tu le fa, na fanau pawl ziangtin ha umter na duh timi kha tusun ah napi na ruah a cu so kho. Ok. Cuzat lawng kan rel hrih ding. Subscribe pek uh, thait pek uh, my world, my dream. Ok.